Ken Owen, ond pas lac gan y capten, a chyfle i Hwlffordd i dorri trwy Aman gyda dim ond Hawkins yn y canol, Hawkins yn disgwyl, yn derbyn, yn ergydio, ond yn syth at Luke Armstrong. Yn y croesiad yn berffaith gan Aman i lwybr Hawkins, yn reoli'n dda ar y cyffyrddiad cyntaf, ond yn methu troi ar ei drod dde a gosod yr ergyd i'r gornel. Dyma Corey Shepherd ymlaen at Aman, cyfle i Aman! O, taro'r postyn, o mwy oedd yn arbediad, ond mae'n y gol! Y gol yn dod, a Ben Fawcett sydd wedi sgorio hi. Oedd hi'n symudiad slick gan Hwlffordd, maen nhw'n heiddi bod ar y blaen. Aman i ergyd yn cael ei arbed yn dda gan Armstrong, oedd hi ar y postyn, ac yna Fawcett yn rhwydo gol gyntaf y tymor iddo fe. Mae'n gecrydd fan hyn i Ben-y-bont. Chi'n synhwyro symudiad fan hyn, maen nhw'n codi'r bêl, ac yna'r ergyd yn ei dda gan Clayton Green, ond yn syth at Ifan Nott. 5 munud ar 20 wedi chwarae. Yr ymwelwyr ar y blaen o gol i ddim, a Bruzy. O, cam ddealltwriaeth, Aman yn codi'r bêl yn uchel i'r awyr, a'r chwaraewr byrra ar y ca. Fawcett yn ennill y peniad, ond no, mae'n dod Hawkins yn edrych i cremannu'r bêl tuag at y gornel uchel. Oedd angen arbediad ardderchog gan Luke Armstrong. Yr hyder yn llifo trwy Dan Hawkins yn dilyn y gol yn erbyn Flint Sadwn. O'ch chi'n gwybod yn iawn beth oedd e moyn wneud, yn cremannu'r bêl na. Rhyw funud sydd i fynd tan yr hanner, nhw sy'n parhau ar y blaen o gol i ddim o hyd. At y postyn agosa, peniad pwysig gan... O, am y foli na gan Rhys a Bruzy. Nath e ddal hwnna'n berffaith, ond arbediad rhagorol arall gan Luke Armstrong. Yn taflu hunan at y bêl yn taro'r bar, a mae allan am gig gornel arall. O, am ergyd ac arbediad. Chwarae gwych gan y Bruzy ac Armstrong. Alaric Jones, ond mae'r bêl yn torri at Clayton Green. Green ymlaen, a Crawl yn cael ei ddal, fe gath y cyffyrddiad cyntaf. A mae yna weiddi, a mae yna sgrechen am gic o'r smotyn. Y bêl drwodd yn hyfryd gan Clayton Green. Crawl yn cyrraedd y bêl gynta, yn mynd ar bêl tu hwnt i Ifan Nott. Nott sydd yn aros ar lawr, ond oedd yna drosedd ar James Crawl. Pawb mewn glas yn sgrechen ar y dyfarnwr Tom Owen. A Ricky Watts allan at Walters, mae'n bas dda, mae'n croesiad cynnar, a dyma Corey Shepherd. Wel, symudiad hyfryd arall gan Hwlffordd. Y bas letraws gan Watts at Greg Walters. Y croesiad ar y cynnig cyntaf, a bu bron i Corey Shepherd coroni'r cyfan ar y postyn pella. Hawkins mlaen tuag at Owain Jones. Bêl yn torri'n garedig i Shepherd. Shepherd mewn at Owain Jones. Jones yn glir mewn i'r cwr Cosby. A'r ergyd yn un wan yn y diwedd syth at Luke Armstrong. Y pwysau gan Little yn ddigon. Owain Jones, a ddyle fe di wneud yn well. Ken Owen ceisio ysbrydoli i dîm at berfformiad tipyn gwell yn yr ail hanner. Kirkhoff, pas hir, cyffyrddiad cyntaf gwych, gol gampus gan James Crawl. A mae Penybont yn gyfartal. O, na chi bas dros ben am ddiffyn Hwlffordd, ond drychwch ac ansawdd y cyffyrddiad cyntaf ar ei drod dde gan James Crawl. Mae'r tîm cartre yn gyfartal, bellach Pen-y-bont 1, Hwlffordd 1, a mae'n gêm on ma. Croesiad uchel i'r awyr, rhoi pwysau ar Luke Armstrong. Armstrong yn ei gollwg hi. Dyma Aman. Aman yn codi'r bêl ar y postyn pella, neb yn o'i Hwlffordd. Wel, am gyfle i Aman. Ond camgymeriad cynta'r noson i Luke Armstrong, ond un elfennol bu bron arwain at ail gol i Hwlffordd. Pas letraws tuag at Ken Owen, oedd gofod ymateb yn sydyn, ond methu dod o hyd un o chwaraewyr ond Clayton Green yn dwy'n y bêl. Green at Crawl, chi'n gwybod beth sy'n ar ei feddwl e? O'n i'n meddwl bydde mynd i gryfannu ddi at y postyn pella, fe ath at y postyn agosa, ond arbediad da gan Ifan Nott. Y
y tîm cartref pwyso. Ifan At yn aros ar ei linell ar peniad gan Kirkhoff! A mae Pen-y-bont ar y blaen. Y gicrydd yn hyfryd gan Cain Owen ac yn dod o hyd i rediad Kirkhoff. Neb yn agos ato fe, neb yn ei bigo fe lan. Alaric Jones mor hir a phosibl lawr ca tuag at Arman ac Owain Jones. Amddiffyn Hwlffordd yn edrych i wthio lan, ond mae hwnna'n gadael lle y tu ôl, a dyma Crawl. Crawl yn cael lle. Wood! O, arbediad rhagorol tro hwn gan Ifan Not. Perygl ddim drosodd. Mael Davies ar ergyd. Crawl! Ac yn y diwedd, mae Hwlffordd yn clirio. Wel, os rhywbeth efallai dyle Crawl wedi cymryd y cyfrifoldeb fanna, gadael y bel i Wood, ond arbediad rhagorol gan Ifan Not yn cadw i dîm yn y gêm a rhyw 2 munud yn weddill yma.